Bà xin chào mừng xuống đó bây mật bọc PVSO vô sai chỉ mây bà lời dân chụp kia không ca like trên bì page PVSO vô mà đoàn tiền đấy bà. Hay ngày nay bà cả tha khăn này lược vô mà vậy cứ cả tha khăn từ nãy bà cứ promotion bà chỉ mua năng ở chốt microphone này câu bà microphone khẳng lời năng cứ chốt ở microphone A7 bà đại vì miền play mai mà cứu bà hay con số bạn bảo viết cứ việc chập bàn ngay mình tên bà microphone này cứ dương ai ប្រើចាប់ឆ្ងាយបានរហូតដល់ចន្លោះពី40ម៉ែត្រទៅ50ម៉ែត្រគឺអត់មានការធ្លាក់សម្លេងឬក៏ដាច់សម្លេងទេបងប្អូនណាបាទហើយអេកូខាងក្រោមបាទគឺជាប្រភេទ model DSP Echo បាទ DSP Echo ដែលវាមានកម្រិតបាទការសេរីគឺបានល្អមែនតើគឺការកាត់កុំកាត់អីបានមួយកម្លេតតែម្ដងបាទហើយជាមួយនឹងកម្រិត Bluetooth បាទអេកូរបស់យើងក៏វាមាន Bluetooth ដែរបាទជាមួយនឹងកម្រិត Bluetooth របស់វាគឺកម្រិត 5.0 ដែលអាចឲ្យបងប្អូនធ្វើការភ្ជាប់ Bluetooth ចាក់ចម្រៀងគឺ បានយ៉ាងល្អហើយយើងអាចដើរបានឆ្ងាយបាទបានរហូតទៅដល់ចន្លោះពី 15 ម៉ែត្រទៅ20ម៉ែត្រហ្នឹងគឺអត់មានការដាច់រអាក់រអួលសម្លេងទេគឺបងប្អូនលេងបានពេញបរិវេណតែម្ដងបាទហើយថ្ងៃនេះគឺយើងភ្ជាប់សម្លេងឈុតបាទ ឈុត VIP របស់យើងហ្នឹងជាមួយនឹង high ខាងលើគឺ FBT JMAC លេខ 10A បាទហើយខាងក្រោមគឺ FBT subline 115SA បាទសັບខាងក្រោម 4 ទឹក high ខាងលើ 2 ទឹកកន្លះ ហើយអញ្ចឹងចាំមើលតើបងប្អូនចាំតាមស្ដានស្ដាប់សម្លេងដែលយើងធ្វើការចាក់ Bluetooth បាទចេញពីទូរស័ព្ទដៃនៅបងធាមកកាន់អេកូរបស់យើងហើយបញ្ចេញទៅកាន់ធុងតើសម្លេងវាប្រពន្ធណាដែរអញ្ចឹងណាបាទហើយសម្រាប់បងប្អូនដែលកំពុងទស្សនាសូមជួយស៊ែមអ្នកមួយផងបាទហើយជូនតម្លៃបាទបញ្ជាក់ជូនតម្លៃរបស់ទៅកាន់បងប្អូនម្ដងទៀតផងគឺជាមួយនឹងឈុត promotion បាទដែលមានไมโครโฟนA7ខាងលើនេះតម្លៃវាគឺ$249បាទហើយអេកូរបស់យើងនេះតម្លៃវា$250អញ្ចឹងបូកចូលគ្នាមួយឈុតនេះគឺតម្លៃវាគឺ$499បាទប៉ុន្តែ promotion នៅក្នុងរដូវកាលថ្មីនេះបញ្ចុះតម្លៃនៅសល់ត្រឹមតែ$399តែប៉ុណ្ណោះបាទគឺបញ្ចុះតម្លៃ $100 ជូនបងប្អូនតែម្ដងបាទអញ្ចឹងឱកាសបាទឱកាសដ៏ល្អនេះគឺមានកំណត់ផងដែរបងប្អូនបាទដែលកំពុងតែ ស្វែងរក microphone ឬជា echo ដែលមាន bluetooth ច្បាស់ល្អបាទគឺអាចរួចរាល់ឡើងបងប្អូនណាបាទ promotion ពិសេសបញ្ចុះតម្លៃពីតម្លៃពេញ $499 ចុះនៅសល់ត្រឹមតែ $399 ទេបាទអូខេឥឡូវបងប្អូនដែលកំពុងទស្សនាសូមជួយ share មួយបាទឥឡូវយើងធ្វើការចាក់ចម្រៀងបាទជូនបងប្អូនស្ដាប់កំសាន្តតែម្ដងបាទគឺយើងចាក់ចេញពី echo DSP echo បាទ មកកាន់ speaker យើងតែម្ដងបាទជាមួយនឹង high JMAC បាទហើយនឹង subline បាទ 4 ទឹកបាទ subline 4 ទឹក high ខាងលើ 2 ទឹកកន្លះអូខេតោះបងធាបាទ 1 2 3 អូបាទបាត់អីទៅជាមើលបាទអូវ៉ាណៃឡោមែនតើបងប្អូនមានការអាចពាក់កាសបានបាទ បាទតបជាប់ខ្សែគឺអត់មានភាពរញ៉េរញ៉ៃទេបាទគឺយើងមានតែខ្សែមកកតុយគឺចេញពីមីក្រូហ្វូនមកកាន់អេកូបាទហើយយើងចេញពីកតុយមកឬក៏យើងចេញមកកតុយក៏បានដែរបើសិនជាបងប្អូនប្រើប្រាស់លក្ខណៈងាយងាយស្រួលស្រួលគឺយើងចេញតែមកកតុយមកយើងចូលមកកាន់ធុងហាយបាទហើយយើងបញ្ចេញពីធុងហាយហ្នឹងមកយើងចូលមកកាន់ធុងសាប់បាទនេះមករបៀបបាទហើយមួយរបៀបទៀតគឺយើងអាចបាទ thông hai mà cái tôi máu hay mà cái tôi chết dương châu sập được rạch bà pi eco tai mà đâu bà ở miền phía rồi nhảy thế bông bông bà pra tại sai bay cái tôi thế bà pram cái tôi tiền sai power thế cứ dương ai lên ban hết chuột ní bà vậy tới chuột ní cứ xạ xong mình tên bông bông bà
chắp ở đó mấy chút này cứ lo na bà mẹ bom bom này miền cam thì đập tóc rồi còn đập ram tóc ấy bà con này cứ ai lên bàn tay mà đó bà hay sắp buôn tắc dương cứ miền cầm lăng lăng tay mà đó bà chỉ mỗi đang ở sắp láng mà rồi đập ram sa này cứ cầm lăng vặt với cứ ở mà con bu rồi vặt phết bà hay rốt nơi cầm rất sầm lấy lư nó cứ mùi rối sam sập ram đi bì bà cầm rất sầm lấy lư mà rối sam sập ram đi bì cứ lư bom bom nó bà lư lăng mà nâng sắp hẻm tắc mà chuẩn nuôn á bà sắp phèm tắc brand mà chuẩn nuôn ấy cầm lăng viết ban tầm mà rồi sam sập mũi nó bà hay này với sắp line FBT bao dương cứ cầm tầm hôm viết cứ cả lá cứ buôn tắc tế bằng tay cầm đất này sầm lấy lư cứ smart nâng sắp ram tắc này brand tu tơ bà chẳng khăn mình tên bà sẽ mẹ bông bông đài cầm bông tại Svay Rock bà thông ba đài miên bà rút riêng tôi bằng tay xong lên khăn bà cứ dân ai bình thiệp bán bà cứ dân ai bình thiệp bán dân ai vô tập ra mỗi chút đi bán bông bông á bà bà bông đi bông bông lên bán ấy bà thầm đọc tóc rồi có phèm đọc tóc ấy cứ dân ai lên bán tay mà đó bà hay mình play tế cho mỗi năng mai cái phone này cô dân cứ miên con nộp hiệp là ô bà xa tay mà đó bà cho mỗi năng mai cái phone xong lên trên mau chút bán bà hay chấp chồng ai bán ngay bà chồng này ai ế cô bánh cư bà trong giấy tha vừa ca sở rê cắt công bà lưu thu chấp bán ngay sở rê sạch play như cư bán mà gặp play tay mà đâu bà đôi chất đây là lời nó cứ bằng thiết có vừa ca chạm lưu thu trên bị iPad ấy mà căn ế cô dưỡng bà hay xùm lê với cứ chấp bán đôi dương pra sai chẳng bóng bóng á bà cứ chấp bán đôi kia bà hay ở bóng ôn đài cầm bông tại Smile Rock bà cả ráo khê đã tê bà cứ chốt ní cứ xạ xong đến tên bà và chạy chung bóng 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 tiết cứ đời ca thông mây ní cứ dương miên promotion tờ lơ bà may của phone bà A7 chung bối nâng DSP Echo bà Echo bao giờ nâng bà đài đầm lấy bà pi chốt ní bà miên may của phone mùi chốt hay nâng Echo mùi nâng cứ tờ lấy viết tại lại viết bây nâng cứ buôn rối cao sơ phẩm buôn là bà promotion đời ca thông mây cho nâng sao trâm tái bây rối cao sơ phẩm buôn là tay bà nâu bà bong lạ kì bà có bàn ở cầm ấn tha sắp lãnh pram tắc miền nơi bong ở toàn châu stock cái bong sắp lãnh á bà hai chị đã âm chăm khỏi ấy bàn châu stock bong ơi phùa để xa tay à lời nâng cứ ca đừng chôn bì ở rộng mau cứ tăng mình tên bong bong bà cứ tăng nè bì môn chân ai bê trăm tay ở bây khai ấy cứ đặt mặt đó lên á sọc khám ái bà à lời ở tê bà chân ai sẽ tập hẻm khai bà mặt đó bong ơi bà cứ kèng mình tên đời xa tay à bánh hà Covid nữa bà cứ nơi ở khang phai ở rộp cư cùng bông tay bùng rừng này ca đừng chun bà ai văn mình mến ha ta FBT ai văn ấy cái đó ai ta tranh phi ở bay khang ở rộp máu cư bộ vã không ca đừng chun mình tên cư viên delay từ chỉ dù bê chẳng hắn á bà bê đây ai văn châu stock khang phô nâng thư ca update nơi lưu phê chú nó bóng ná ô côn chân xâm rạp ca ở chạp ở rộm bông xâm lanh bà ok chân chốt ní có xa xong đây xâm rạp bông bông đại quốc bà miên ở chi và cam bậc hàng khá tốt bà có trong vô từ lên bên rồi có lên là cái acoustic lên ấy cứ trơ tay mà đâu mà chút nít nhưng trong lên DJ của bạn đấy bà trong chặn DJ của bạn bà trong lên là cái ở bên bà khá tốt của bạn rồi có ở chỉ muốn đang ở chỉ riêng bài acoustic bài ấy của bạn này bà ô bà sức đây bong song solo và sọc sọc máy bong sọc lánh ok bà con chờ bong bong bà ok lấy ông thế nhưng xong bọn chỉ riêng bài bài mà sầm máy á bọn bọt bọt ở ton ở cái nhà ton chăn xì ma mới mới bọn chờ mới sầm lên bà sầm lên để dương thưa ca chạy tranh pi ở DSP Echo Pro Tam Bluetooth đi bà cho một căn thông bà bọn nhẹ các bạn này bà làm bằng to gì ê bọn ấy các bạn này vậy tới cầm hỏi là cho sai cô cầm hỏi là cho copyright bà bà vậy tới chờ mới ta ta sầm lên để dương thưa ca chạm Bluetooth trên bị DSP Echo này bà mỏ căng thùng bò dương nước miền cầm đất sầm lấy bà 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 mấy nhóm bàn tay chút bông bông mà tăng ấy chùm môi nâng ở bọt chùm riêng lẹ cả nạ tha ở mà nô xung chê tàn á bọt bò rán bà bài bò rán dưới nữa bà à lấy nhóm nâng tay lẹ cả nạ bọt xong thì mong bà bọt xong ấy bà đòn bà hello bông môi nha bà ô ai đó chóm bà xưa đây bông sầm lanh bà ô bà ô con chân bông xong solo sầm rạp ca đạp bê đâu phong đáy bà ok lời dương chăm sẵn đáp tương hóa cái này bà vậy đó microphone sẵn sàng á bông bông này play cứ sẵn sàng đây hay DSP này câu dương bọc mấy microphone bọc mấy cái suy cái này mình tên mà sẵn sàng chút này bà lo mình tên mà ok tạ chọp rồi chọp này chọp vậy chọp lại sân này cầm chê là hiền chạm bọt này á chạm bọt ấy các bạn này tại mưa lại sân không mưa lan sẵn sàng này các bạn này bà tí tiết bông bông được ban thưa ca sẽ đọc sầm lên bà hay uống tôi mình tên bông bông thôi bà
tôi bàn tay cầm lăng cho mỗi nâng ở xâm lê nhưng bà cứ lưu cứ mà chẳng anh mong ở đâu tranh thông thông ấy bà bà hay là lấy cầm lăng xâm lê nó cứ hai gần lưu nhưng bằng 20% bà anh nhìn nhóm bà nó preset lịch muối bà preset lịch muối bà vì mình preset chỉ cho ra nó không thông nhớ cứ vì mình ở preset 4 vì mình original vì mình ở floor vocal bà vì mình boss bà hay vì miền club DJ chẳng dừng lên nhưng không cảm thấy ấy cứ dừng cạnh màu preset đang máu bà rồi coi dừng chơi nhảy nhảy chớn dừng đặt tại original mà các bạn này bà hay sập hàng khó cứ những bậc tại size sập hiện rồi chế mong bộ này bà bộ này nóng bà sập buồn tắc máy mà tại bậc này nóng thì cứ cho vậy thằng bậc anh nó sẽ lấy đi bà cứ việc lăng mình tên hay sub line bà FBT sub line mà rồi SA bà cứ chỉ sub đại chia lên cả pro audio bà một phần sub đại cứ dùng pro lên cả nạp hai dùng vô từ lấy even lên ngay của bạn đây bà phone của để xa tay vì miền preset vì miền delay nơi không cool sub tay mà đâu bà đại sub tu tư mới chuẩn luôn cứ mình biết thế bà chắc vừa cầm rõ na đại một phần thông sub đại miền delay nó không cool chẳng hạn bà anh ấy dùng miền delay delay nó dùng pro p nào p u t ho tha bà phone miền cầm liệt thông ba bà mà crop nơi chật dương mà crop chết nơi đọc mai bị dương bà chẳng xùm lấy viên đang tung tạ vì ở smile này tế bà chẳng dương trời ca pra delay đi đầm bấy ấy đầm bấy bà sẽ lấy bằng thoi bà cầm rất là bươn bó xùm lấy nhau viên rút mà smile kia mà đo dương nó cứ smile này tay mà đâu bà anh ấy là cái này tam bà chạy cái tế bà chẳng viên miền preset delay viên miền preset chỉ tràn mà miền ô này bà original cao dập hơn bà mình đây thay dương ở cắt về thầm cao dập hơn original mà rồi sai sập hết mà DJ ca sập hết DJ mà rồi sai sập hết mà miên tra mình tên bong bong ai pra ban vậy đấy ban dạng slow tay mà đâu mà bong bong nè ở khang professional sau này nó cứ còn vô lấy bà bẹp bon là ở phải chạy cái tay khang đấy cứ lo mình tên bà ok à lấy bà mày em thế họ khơi nhớ cho mình mà bong chui đại trương hai bẩn tịnh mới cái đại mấy bong ô bảng thiên ở trương stand dương nó khó miền này do à chương pi rồi phay à msa chương muốn chương stand bỏ sắm bà năng ngày này chương stand đã lên sắm ok lấy bông thia qua tờ hỏi ấy nhá qua tờ hỏi chương stand đã và hàng chun bông mua nhá lấy nhôm nẹt họ bọt chuẩn bị khuôn này các bạn đấy bà vâng đi chơi thia bà mong đi chơi thia ok lấy nhôm đã bọt ấy chun bông bông chơi mà lấy iPad miễn thơm mối xong đọc chênh mối bà bà bố cho sạp bọt ấy bà đồng lấy bọn man sạp ram tức nâng bông FBT sạp hẹn tức ở lấy nó như nhóm so tại phê sạp để mô thế bông bà bởi stock thơm ấy cứ o hói bà cứ o stock ấy tại lấy bia cứ pi pon bà mà crop á pi pon bà cầm rớt xùm lên bia cứ mở rối xam sạp ram PDB bà hơi cầm lăng vặt bia cứ pi pon buôn rồi vặt pick bà à lấy so tại sắp để mô thế bà ai stock thơm ấy cứ đặt stock bà đây bông xùm lãnh ơi bà tại chung con control trang mình tên bà bông mô ra con mai vô hay nọ bà hay trong vậy tha sắp phải ẩm tắc nơi không hang tặng ngó cứ cầm rớt xùm lấy lư cứ ở bên môi nạ để ai chân nha cho mỗi FBT thế bà cứ FBT cứ lư chiên kê tay mà đong bà tiếng nay mà tiếng cầm rớt xùm lấy lư cứ lo mình tên bà bong support bà xong đập sound tích bong em nà ô con chớn bong bà chăm tích nhóm ở hộ bọt cho biển chút bong nát bà si em ở bọn châu stock vinh nở bong vậy tới stock MBT to tại đào cho năm khỏi bong nát bà đào cho năm people mà pay pi bà mà đôi bong xùm lá nhớ bà chăm pê ở văn châu stock cư ở nhóm bà năng thua ca update nơi lưu pay chút bong bong bà lấy nhóm thưa ca rô chùm riêng mà rô bọt chùm riêng tay chung bong bong snap mà mình bật sửa lấy nhất bà đã bật lan sửa lấy môi chung bong bong snap bà chăm tích sân mà chăm tích sân mà chăm bằng thiê con lược lược thùng hai đã lược đòn món cứ sàn bà ô ni bong chụp bà hai anh pin là biếp đã sập bong mưa ra phổ con mà sờ mình còn vô trường tại toàn bà này hết chắc bong này anh ấy cứ kê mua lắm bong bà bằng thiết chui vào hai chiếc bàn anh ấy cứ dương mua lắm bong do máu mua lên bị lửa sạp á bong nơi bị lửa co sạp nó cứ viên miên ở spur mẹ mua mỗi trường á đọc bên chân tới bàn bị chuột lỏ á bong bà sạp FBT ampli chuột ai pra tràn mong đôi ampli đại ọt nhảy tới bong bọc hết FBT bà này để mẫu này cứ bộ nhóm vô lên event bà tăng bị cho năm people đọc ở mỗi people đồng phần mấy bà hơi event cứ miên tiền hai tháng ngày miên tiền ở trong một lúc cứ bao sơ tay chuẩn lọc ăn miên khổng bằng bảy mong tới đọc bì mong ấy bông nát bà sạch mong lên ai vậy bà ta sạch mong lên ở mỗi mong bà rồi có buôn mong ấy chẳng tới phần tay
mình men dân cơ tờ sách mong lấy bông thật cơ tiền mong tay bà mong hiệp trăm tay sẽ lấy nhá bà chân tay tăng bị phật là hồ đòi giúp lãng cầm thi chứ chân những bông sở tới với châu còn bấy mau rồi có đọc mau bê khá ai đọc mau của miền này bà hơi ọt miền bánh hai hướng cắt đau chai hàm phí chai ấy tế bà dạy tới bà bút bà FBT cứ bút bị vô tay mà đó bà dạy tới bà bóa sơ lên concert bà nì bà bộ nì bà bộ lai nhà đấy đi còn miền hàm phí chọt đấy bông ná bà sân sân tại miền hàm phí chọt tầng bà hơi sân sân tại bà phết vô tầng lên bà even hạt ngay hạt chó lắm ná bà tại ọt hạt liền đi bà phổ để xa tay bà phết hàm phí chọt vì khách tật bà bàn tay tỏ tật nó là phía màu khăn mình tên nó bà bàn tay mà thấm tay rồi rồi tích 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 cứ ở miền bánh hai cho mỗi FBT tê bà này cứ ở bà ôn xong rồi rồi bà bánh này bà tùm mua vinh bắt á phép bông vô chứ anh ấy bị miền spư á bông cho à co miền spư cả lẽ tui mùi nó mua chọm nè co sắm đi bông á bà hay là khang lơ với bông đau thôi mà đa bà lược mới vô mà đau với thôi mà đa tay mà đông bông xùm lành bà ok bà à lấy tiếp này chạy cho miếng bà ôi ô bao chuẩn biết ngủ ngay ớt khơi ok tao mà play bọn nắng mọi bà thôi sắp tính mọi bà mọi sắp khăn bị bà bố nói bà kê mẹ tao lan nhóm mẹ bà thôi bà bố sắp cái khăn bị chứ bố vốn tao vậy tao bọt nhẹ cầu bà rúa bọt xong thì món bài bà rán cầu bà rúa đang thiên này mà bây giờ thì anh cài con ấy chụp sơ chụp ấy không iPad ấy vậy tới bọn bọn bà cầm rất xùm lên FBT anh vậy bạn tha bộ nhóm sẽ là bộ nhóm đẹp trai cái tên cứ ọt bỏ bạ tê bà bố đất xa tay thông đi viết trong giấy tha xử lên viết cứ bởi đua tăng pi hỗn trạng với mau bà tả hai bà bộ ẩm pli chôm đi cứ viên miên ở bà cơ sổ vơ nó không luôn viết cứ viết ban xe pi hỗn trạng mau bà tả hai chấn ca sở rê ca ấy nơi khăn ông ấy cô dương cứ sân là tích mình tên mà tích mình tên cái con thần tích tê bà đôi thông tư tơ thế bà thông tư tơ mà chẳng muốn bà cái vậy đó đồn tung ăn nhưng bà mơ EQ preset đó đồn tung ăn nhưng bà bàn tay bẹp bọn chẳng muốn nâng brand FBT cứ chọn giấy tha xâm lên cho bao biết cứ viên miên chiết miên tức đo mau sắp tay mà đo bà yêu ngọt chăm bạch thở cài cho ra tên chấn xâm ép nẹ bà chạy cái tê cứ có trời ca bạc này bà phố chẳng nãy bêu tích mình tên bà chấn xâm ép bông bông đại con nè rô si ấy chấn cứ có bà ai xe ưu và lia cứ hiệp trong bàn lướn đó nè bà giờ bà miên trời chẳng nãy bê đập sở rê tích tui bà sở rê tư dư tư dư vò tư vò tư ấy tê bà nấy trong giấy tha đã tư lên vô bóng bà ok bà bong bong xin na bà có tha ọc con bong để bàn bộ sài prap chăm rung ca đầm nà ca lò sân bà bong bà nâng ngay bong à lấy hiện bàn mùi với nhé mê nếp bong bà kháng nhóm này bàn mùi đáy bong ơi bà sừng không tha ruột chẳng hề ấy nâng về tự sống về ọc mình tới và cầm ơi nơi tiết và nâng ngay bong chút bong bong thì ngọt kia đó chút chơi và lấy khang đi đó thôi ba con bay của tê ao dương tần ca bên sủ bùi chân bà khách không prang lai và nằm bay ấy nằm bay rộp prạ vô mà bằng pinh cái đây xong mây bỏ ở bùi dương tần ngọt kia nó bóng nó và ọc con bà ọc con đi kia bóng môi ra bà ọc con bóng thả vi của ta em nà bóng ơi ọc con tràn bóng bà bong sna chan kh x ba bong bluetooth chắp ban ประมาณ mét bluetooth ពួក វា នេះ បាន ឆ្ងាយ ហ៎ បង តែ តែ វា មាន អង់ តែន បាទ ងាក បង នេះ បាទ អា នេះ គឺ អង់ តែន វា ណា បង ណា បាទ អង់ តែន វា កម្រិត នៃ ការ ចាប់ របស់ វា ខ្ញុំ តេស ថ្ងៃ មុន គឺ បាន រហូត ទៅ ដល់ 15 ម៉ែត្រ បាទ 15 ម៉ែត្រ ហ្នឹង គឺ ដើរ ទៅ នេះ ដល់ មុខ នេះ បាទ ដើរ ទៅ ដល់ ខ្នល នេះ ដល់ ពេល អញ្ចឹង ទៅ គឺ អត់ ដាច់ សលេង ទេ បាទ អញ្ចឹង មាន ថា កម្រិត វា អាច លើ រហូត ដល់ 20 ម៉ែត្រ ឬ ក៏ 25 ម៉ែត្រ ទៅ ក៏ បាន ដែរ បាទ ព្រោះ នេះ សារ តែ bong cho nam mơ, bập hết ở bộ echo rồi co bập hết mà sân fc là miền ở bluetooth nó không luôn vì ở sân đã ông tai nói thế bà cứ viên miền bắt đầu sai nó khẳng nóng á bàn tay vì ở bắt đầu ông tai tranh mau đôi bập hết bộ dsp echo thế bà dsp echo viên miền ông tai tranh mau mong chấn vừa ai ca chập chừng ai cứ ban chia với mong bóng đào lên mà bảo vệ trung vinh thế cứ ọt miền bảy hai hướng thắt đặt bluetooth đặt y tế mà vậy tới nhôm chua bộ phim echo bluetooth chỉ chờ mà tai dsp echo cứ bluetooth ban ngay là ở trên kề bà hay cầm rất đây ca chạm sầm lên tam bluetooth chúc bà sân giả tha mở rồi phía rồi đôi phở sai nè bà chỉ tôi tới ca chạm chầm riêng bởi dương phở sai đau đớn mỗi tu sắp cứ việc tranh máu mở rồi phía rồi mong bà côn là phía bọt chầm riêng tranh máu và phần á cứ việc phải chôn máu ở thông nhớ cứ mở rồi phía rồi bà hay bởi sân gì dương phở pra chầm mùi bluetooth vĩnh anh vậy ban tham việc khóc nia và hai chị cho mà pay phải rồi thì sam sẽ phải rồi anh nói là sai từ lớp bluetooth và từ lớp smart phải bluetooth vận tải cầm rất đai bluetooth là ó cứ via và tranh xử lý mà cứ sân là smart là cả đau sai đời đó chứ nè bà hay chạy sang dsp thì câu dương cứ bluetooth với cứ chút ba là ó bóng ơi bà cứ dương ai
vậy trong vậy tha ọt của bạn này ca cai sẽ lấy dây chở thế mà tiên mình tích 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 cứ ban tay mà đông mà ok mừng thiên tay mày của phone mình bước bạn ấy giờ thưa ca tranh của hát sao bài bản đi cứ mừng thiên con pra pra chụp mũi nâng mày của phone a seven khơi tha sầm lấy cứ chụp ba lỗ mà mừng thiên mới đã điệp rom mà cả thác khăn nữa bà chụp mũi nâng mày của phone a seven mà bà khơi tha à thế thì chân con vô tập ra như thế con từ xa pin chết chúng mình đang ngày câu đi như thế con pin chết này bà chọn đây cứ con từ tôi bà từ chưa vô bàn cho hay bà ra tới cứ sờ bãi chân này đấy bà con sờ bãi chân bà con sờ bãi chân tập ra bà vừa để xa tay chốt ní về để thế chân con pin chết cứ buộc nhóm tay tại từ sờ đấy chân con đầu tiếc rồi có bà con ai mau sờ đấy nơi ở hang của nhóm của bạn này con sờ đấy bị hang từ món của bán rồi có mà tăng tiết con ai ở nơi chật chật ni đáy nó không còn chật chật ni đáy chẳng tới của nhóm ai từ sờ đấy đầu tiếc con chẳng hết này chẳng lẽ là tha phụ con pin chất bạn phụ nhóm ai ở bà thưa ca bộ từ lọ màu hang bên bàn chẳng bao giờ gì phụ con pin chất có lẽ là tha có thời ca chân hại lôi mà tinh chốt đại miên từ lại hoặc hồi chẳng đai bà bàn tay nơi quay đại vô từ thưa tay đó tay con đây chân tới khơi tha con từ tua vô cứ ban lo mình tên bà có tha có sợ bãi chất á bà có tha biết bông bông là thế con vậy tha à khổ ná ở chỗ ba ta phải rúi ai ở phải rúi vô từ với nhà anh bà miền trăng tiên và tay bên đại đại chung con tới cứ con sợ bãi đi bà con sợ bãi chất mình tên bà bông thảo vi hai FBT nâng LDI coi đọc pram ta xâm lên môi na thông ngôn chiêng bông bởi dạy P2 nó bông nó bà anh dạy bàn tha LDI viện thông ngôn chiêng ấy bông LDI viện thông ngôn chiêng bà phê bộ LDI bởi dạy P xâm lên lâu với cứ viết thông ngôn chiêng ấy bởi xanh dạy dương phở ta hai mà khóa bất nà hai mà khóa đi khí nít LDI viện thông ngôn chiêng bà bàn tay cầm đặt xâm lên anh cố ý với tranh FBT vinh bà dạy FBT bởi chân xâm lên mít nâng xâm lên hai bà hay bởi xanh dạy xâm lên sắp anh đang chạy LD vậy phải mà vậy tới mà hàng đi LD hiện thôn như kia bà bờ dương vậy tha phở phở sẽ lấy cho thôn lứa nè bà ở vậy thôn sập khổ mê chẳng LD ai phở ở hai sập của bán ai phở là hai mà khổ của bán này bà cứ vì hiện này anh chuyện bà tái đọc PFBT vĩnh bông bông mà sẽ như phở hai thằng lứa mà khổ cứ là ngã tha lõ sẽ mẹ bông bông nhẹ vô từ riêng bà vô từ riêng lên bà tay bờ sẽ như bông bông nhẹ cho chất snap bà ở sâu phong con lứa riêng tí bà bong bong time sắp mà khó tiết anh cứ trong vậy tha miền là vậy thử time tiết đây bà ở miền là vậy thử time thôi miền tại brick bị túi mà thông bà ở miền là đâu chốt ấy chứ miền tại brick bị túi mà thông này mà đong bà con trai bong con bong thử vi bà bây giờ sắp tới mà khó tiết mình trâm là đáp cái rom bà rom có bán chặt lên có bán và chơi có bán vậy tới cướp cam thi tại đâu mà ok lần thi nhưng xong mua chết bài chuỗi bông từ lại chốt này bà chuỗi bông từ lại chốt này chun bông ôn mới mới bà thả tá hai mà crop bà hai pita cả làm mà crop sập buôn tắc mà crop bà chuẩn mua đang chốt may của phone a seven hay đang dsp ấy có ta từ lại mà chốt này từ lại màn bà bài chuỗi bông thì hai thằng lớn của mua rồi hả bà hai thằng lớn chơi mang đến từ lại biết mà crop của mua rồi hả bà hay sập hàng khóm bà sập line buôn tăng lấy mà crop biết cứ mùi pon pram pi rồi hai sập là bà $1,250 bốc chùm mũi nó promotion bà rồi bỏ microphone hay nâng ấy coi dương nó bà discount bị mua nổi cao mũi nó so trong tay $799 bà chẳng phải bốc $799 tiệt bà hãy bốc chừng stand dương ní $500 bà bè bọn sai là nâng cư dương ở free chùa tệ chốn bà chẳng smile bà mạnh mà chốt ní $2,800 bà $2,849 bà bông ná bà $2,849 ai lên ban cầm thì chấp bị đập tóc ấy ban bà đập tóc rồi còn đập ram tóc ấy ban ok và con đây bà ý đập tóc phải phèm đập tóc phèm tóc chớ nữa bà vốn bà trông mà rồi nhé chiến nữa bà chân ai lên ban rồi con đây vậy tới em mong bà em quả tha bà xem bông ôn trong ơi lần là tha lọ cún nữa nè nên mới tới dừng xóa xa tiết dừng thay hai mà khó tiết bà dừng thay hai mà khó tiết vì chân stay đầu hai màu nâu sập bà rồi có stereo hay stereo sập của bạn này và cứ trên máu cứ song kháng sang mong mà đặt song kháng sang và hai song kháng em mong và ngày vậy ta cứ em mà chân từ lại bị chạy chung bong bóng á mà chốt đi miền hai chơi mac lệch đọc em mà crop bà đại miền tầm hôm ốp lò với pi tất cả lá miền sắp line mà rồi đọc ram e bà đại miền tầm hôm ốp lò với buôn tất bà hai chục mươi đang chốt microphone a seven đại miền tầm lấy pi rồi size sập ram buôn lá bốc chùm mối nâng DSP Echo đại miên đồng lại $250 bà mùi chốt ní tờ lại bánh cứ
bà xong đó tiếp 2,949 đô la bàn tay dân discount mà rồi mẹ nế bà bà discount mà rồi ta lơ chốt promotion microphone chân viên nó xong trong tay 2,949 đô la tay bà nó bà chân chung đuôn mình cầm nọt phòng này bà bà nó bà ok bà chân bà lấy dân miền ấy tiết mình chạy chẳng miếng chung bà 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 là không hòm một món bà lấy không hòm lấy và ôi mìu không hòm lấy và ok chân bông bông đại cầm bông tại xoay rô bộ bông xùm lên đại chia bà tập hòm sốt bì bảo tế đau bà ai bà chơi rơ dô brand FBT anh dạy mang tha FBT bà cứ chưa chùm rơ đô lọ xùm mẹ bông bông tay mà đô mà tên bà hiệp thôn nay mòm bà xùm lên bì rô bà cứ FBT ai bầm bình ta mà rõm bông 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 bàn bà ok ở đây xong mới mới bọt cho miệng bọt đi đúng đúng bọt đi bọt ấy bằng phối mà vậy lá quá vậy lá cái má nó mưa không chặt cho copyright mà nhưng khai ở copyright chặt bọt cho ở cho copyright nữa kì phải lọc pay nhất ọt ban miền pay cái like chung bong phôn lấy nữa mà set nực bong phôn lấy hơi mà nực bong mua ra lấy hơi mà ok và con chờ bong bong ngọc kia đại cầm phong tu sơn thằng ngọc kia ní bàn chấn bong bong bà rùi ron lái chụp mũi nâng phần mộ sơn ní cứ dương miên cầm nọc hôm nay bong bong á bà hay anh ấy ai bán đại phụ nhom lái nó cứ miên stock á bong bong á bà cứ miên stock tại sập hẻm tất cứ dương đại stock hay dương sò để mộ này tê bà chấn ai bán đại không ở lái ní cứ miên stock bong bong á bà bởi sợi chập ở đó mà rùi ron lái bà ta phụ khang hang thư phần mộ sơn prup đăng tay mình du thế bà xem hẹp stock cứ mình du thế bà vừa cả à thì chôn con mà con tro có tinh bà có tinh vô tới ai những chập stock phong đai bà chân đu đu nó bong sầm lạnh bà ở con chở bà khởi thế bong đi chị are you ok chồng vậy nên cọ so đó ấy ok bà chân nhâm xong bà hai cái cút khang khỏi chôn bong bong mưa thì sân tới toàn thì còn họ bọn chúng người toàn khơi bà bong bong mưa cút khang khỏi am pli kia bà nè anh đi made in Italy bà made in Italy mà anh ấy đập bị Italy máu mà anh thưa nó không máy mà bố nó bà so này mà bơm chứa ai sơ nhỉ serial number cái ban bà serial number này ai vay nó không ở website bán bà vay thằng ngon máu bà vay này JMAC bà JMAC X1 nó máu hay lịch cầu nó máu bà hay sơ nó không ở Google tới ai bằng hai trên bị rụt riêng tổng hôm thông ủ tiêu ta lỡ nhưng phải bông bông thang lên JMAC mà rồi đọc hay sẽ tôi vay tới lịch chế mệt mà rồi đọc pi rồi coi chế mệt ấy nạp xếp nhận mê ra vì khó hỏi bằng tay anh ấy đôi chia lê nhận tại nhiên ban chân miền ấy tham mùi bà mùi lê đi cứ smart là mẹ thông để mùi thì mà nó cho anh khi bàn pi thì bà chứ chắc anh ấy cứ chìa phim cho bạn lo sản phẩm thông là chìa brand sọt sọt đó nè bà cứ chìa phim cho bạn lo bà chạy chùa tệ chôn tham vì chìa brand sọt bà bông bông này bà screen sọt tục mùi tới bà sọt screen tục mùi tới thấy bà sẽ cho bà phụ trọng căn này cho má cho nó Google search mới tới bà khởi nháy rụng riêng thông mà chạy mấy cư kế bàn detail prap dương mau tầng off time mà đông bà màn vắt bà màn đi bi bà đôi giờ vay để bước nhau bàn thì dạy prap bà phụ nót bà bởi trong đất bà phụ nói cho được mới bàn bà hay sắp có miền đấy bà sắp có miền đấy bà cứ cái miền nè cái miền bọc kê nè bà nè tại nhìn ban bọc kế nó lấy tại nhìn ban bọc kế và đôi bao nhiêu chứ mà nếu dưỡng biên lấy tại nhìn ban to luôn mà thông ba ông có bọc xin xin của kê miên đai và này bà sập la như mình lấy câu lấy ai viên này bà chẳng do tôi vậy tới cứ ai khơi nhá bà do tôi vậy không Google tới internet tới cứ khơi nhá bà ok are you ok are you ready bà vay lần mà đo bà xong đâu mà đã camera bị mốc bà camera bị mốc với số bà mịch tù sắp nhóm để bông lái những với số chiêng bà chẳng là xong đâu đã camera bị mốc máu thừa ơi xong lấy với chúng bà chiêng những cái này bà ok bà mở thêm à đón thêm mới rồi bông bông sắp
Ok ba ok con chờ mà đi chê và con đi chê đi chạy lên nào ngày chạy này ê phải bóng bóng đấy cái lô bóng bóng chẳng từ đập tất đai chạy play với con ai thì control bán đó bà đi chê thi và giúp lại con mình là chip mua tiết bà cứ chuyện đi chê và chạy nơi ở đại mân và bóng bóng chẳng đập play đập ấy và nơi ở đại mân nơi play ở bộ cố và thấy play cái gì rung mà play cái gì rung nắng và hôm con cái gì rung chắc thấy bà nó ngay cày rong con rỉ rong chan ngày này có chặn lần ngày mà dục láng đi chê ngày láng ngày láng và chạy cái tép phim em mà cao sầm nắng thon mà đang ok ok con chờ bóng bóng á bạn chấn mẹ bóng bóng đây bà phải chạy chung bóng bóng ngày đấy cứ bấm màu xanh cứ từ lớn microphone A7 bà để mà chốt đi từ lại viết này mà chốt nè bà miền đồng này muối play microphone mà cù nắng mà chốt viên nó cứ từ lại viết cứ pi rồi sai sập bùn từ lá bà echo DSP bà DSP echo ní cứ từ lại vào viết pi rồi hai sập bùn lá bột sập chốt cái ní cứ bùn rồi cài sập bùn từ lá chấn sập ráp bóng bóng để cho bảo nơi đời cao thay ní cứ bình cho từ lại nơi sau trong tay bay rồi cài sập bùn từ lá tay và no bài trong núi miền cầm nón phong đá chấn bóng bóng đại bóng tới cá ai du đoan bà hay về bóng bóng trong vậy tha ở toàn cho ba lô bà ai chơi mà sắp sân bà ai chơi mà sắp sân bán nơi hàng PVSOYO bà chấm bà bộ ai miền Pên ai chơi mà sắp lên sân bà sắp hai ọt tính của bạn đấy bà sắp lên sân tư bà ở đăng pi cũng rất sầm lên cho đôi chữ côn được hiệu bảo viên thả tớ đôi trở vay để bộ nhóm ban thì vậy nó không can lại nị ọt bà cứ hàng PVSOYO bao chất tử liên cho tôi bà bộ bà ọt miền thảo vậy là luôn ai nó không can lại đọc bên mặt tệp toán ọt ai tệ ọt ai ấy bà tỏ tinh bạn ơi bà bạn đã ơi món bà chân ở miền tây bà này nè cứ dương miền này quán bà đã tăng chỉ cho ra sản phẩm đặt ở tây trung bông ôn hơi em vẫn đã tăng tầng on bà lực lên là sắp lan bà lực lên là sắp lan phải làm tắc ấy tay khéo bị nâng á bà cứ chia ván mấy bộ cây mau tầng on bà cứ chia ván mấy bộ cây mau tầng on cứ đã tăng sản phẩm tây trung bông ôn bà sẽ bông bông đây trong sắp nơi bộ con sầm lên đây này lên là tham bông bông toàn bàn sắp á để toàn bàn sắp bị môn mau ai cũng chơi với ca mà tay nơi hàng bán bà cứ dương biên bà đặt phải cho đi cứ mẹ phải cho sẽ mẹ tài lụa thế cứ sẽ mẹ cứ sẽ mẹ tay sẽ lấy chung bóng bóng tay mà đo bà cứ dương hay mây mây xin xin bóp vô máu đặt tay chung bóng bóng tay mà đo bà chẳng ở miền khởi khai thao ở hiện bà hai hiện ấy tế bà cứ dương miền bà mây mây tay mà đo bà đặt tay này miền mà gặp play mà bà anh ấy cứ để mau bà của thông thông cứ nhóm ăn giấy thế để xa tay ở sẹp chốt đài lên event bị môn mau đặc biệt là dương vô mà đặng nó không hang bà và tay của em xem xây đôi chia thu một son bà ở đi bà SPE bà auto bà cứ dương sân sân tại vô ở ván thay thay vô mà đặng tăng sẹp bóng bóng chơi mà tay tay mà đo bà chắc mình sẽ chỉ miên pel bóng bóng này chơi ca mà tay lên toàn bán nơi hang PVSO vô nơi lơ bằng đôi play pi chân muối tôi mốc club blue line bà nơi lớp play pi chân môi này mà đông Percy á bà nơi mà đông Percy nó ngay bà bao bao miền ở Pel miền cả ai chưa mau ở lập tay lên bàn bà lập lên máu bà hay mình play tế mà sao về trong bị phía xa đường đường thông ba mà chạy tế hiện lần là trong đơn hiện chưa chơi ấy nắng anh chơi mau Pel là nghe bà nghe nghe máu vua sạch climb mà phong bà nên em mình chạy chạy chạm được tua tiền bôi mà và nhảy lên bộ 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 rồi trâu bắt tiền lớn và chẳng và nên đây miền này không chạy cái tên mà ai chỉ phía xa một bom bom bán là ngân hàng bom bom ở miền cùng luôn thay trong ba cái chi vật cam khả tôi mua được có khả thông mua hay thà ta bom bom tôi riệp là ngân hàng mấy rồi có tôi ca prau sản phẩm sản lấy một phần ná bài ná để sạc xong năng là chi vật cam là bom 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 rồi có là ngân hàng bom bom tôi ca cầm phun thì sang xong tè hay đọc về tới còn lẽ cả tha ở Trời ca ao bộ nhóm phía xa kia bà phía xa một bộ nhóm đẹp trai cái tên đó là bay tha cua riệp mạch ai lòi chấn bà bộ nhóm miền ở phía xa mà ai phía xa bán bông bồn anh chơi một căn hàng máu dương ai giờ bây giờ này nó bông bồn ban bà lẽ cả tha bông bồn thời thường mấy ấy mấy cứ bộ nhóm ai phía xa bán bà chúng mỗi bông bồn to tay mà đo bà ok xong an cảm ơn tích tiết bà chạm miên lối đặng một chút tiết ai và ô bà anh đặng ta mà chốt bay cái trọng mà sẵn lạc vào đấy bông ta đặng pi chốt tao đại hiện chứ ai bị te tích bom sầm lạnh á và bom mưa chứ bom chốt nâng hai đằng chốt cm mà pon mới cu ta mui na clang chieng và bà sân cm mà pon mà cu hay đang ở chốt ni bom đó bà cứ ở ai vậy mang thang bờ dương cất pi sầm lấy stereo
cứ ở CM mà pon via tránh máu vi stay ở vi pro chia ngay và tại bờ sân chia vậy pi cầm đặt lứ hay ở kháng cứ ai vậy bạn tha ở chốt đi kháng chiên bà chốt đi kháng chiên sập buồn tật vì kháng chiên á bà hay ở CM mà pon sập bay tật mà cứu có đó là ní đài là ní buồn tật ní kháng chiên bà ở con chờ mong pon á bà ở con chờ chẳng chốt đi cứ kháng chiên và tại bờ vậy tha mùi na stong da hay tránh máu stay ở pro chiên cứ CM mà pon mà cứu bà hay chốt đi cho người stong da các bạn ấy nhưng thêm hai mà còn tiền máu bà si đánh si em mà pon tay mà đâu mà bộ si em mà pon chỉ chốt con pơi bà chỉ chốt con pơi bà rồi bỏ MBT bà ok xong an cảm ơn mà to tiền bà bỏ ngồi nha từ snap tích luôn bà bà snap tích luôn đi bỏ ngồi nha bà mà snap sân tê bà mà snap sân tê con lang từ pi cổ pon bà bỏ ngồi nha lang pi cổ pon máu tham mà snap sân tê bà mà tay mà tay FBT mỗi chơi bị ơ và mà tay FBT mỗi chơi bị ơ mà slap sân tên á và phải phụ nhóm tham mà xong slap sân hết á và tại phụ nhóm tham ấy bóng slap sân nó slap hai nơi nâng vào đâu và vô mà chụp tay bắt tay ọc con mình tên cứ bóng vào giá có đôi chữ bóng bóng tầng ọc kia cứ bằng tay để control phụ nhóm và tăng bị đau rồi mà đó bên đi đôi kia chân cứ miên ấy thêm cứ miên tay ọc con hai top song tư vinh nơi bà lẹn là tha bịa bớt cái đôi chia bịa mình phun của họ cứ miền đây tha này non tại là bỏ lò chun bom ôn mà top non từ bên miền phần năng ai nha bom ôn á bà con xem an cảm ơn to tiết bà sụt đây bom mà sụt đây vòng chiên lai bà thùng chương thùng ba miền lụa on bom thùng bạc nhóm phải em hà buồn bài buồn chương thùng ba bom trong man chương lẹn là mấy bom chương thùng ba bom trong man chương ở đạn lửa sẩm chấn được coi chương à chương cái thế bấy rồi có chương chậm chén bông bông ở chui chui hiệp hòa phép nhóm tích phóng bà bông trong ban chương lại nằm bệnh bệnh bà ok bà clean bài nữa không thế clean tích tích clean tích tích chân chậm clean khá nhằm nhằm bài bà lấy dừng lại đọc màu tiền bà khăn clean khá và chân bông ở bông chương lai chui hiệp hòa tích máu bông trong ban là lại chương mấy bông trong ban chương bà cho lừa sầm chết rồi có chương đặng ở trường cao mà trường cái thế bay mấy đấy bông miền đó bông miền stock đó mà cô biết ở hai sập đờ la bông đó mà cô biết hai sập đờ la bông sầm lan bà mà khó bấp bờ mà đá mà phải pram đờ la trường nhóm lên lại trường đáy ông thiên xong trường được mùi mất xong trường được mà đá đạp vào hai bông thì mất trường của nhóm mình trường châu ấy bông bông đó mà trường đáy mà xong mình đáy rồi đáy đáy này đáy con đáy tay tay này to vai tiết lươn tít ok bà chân trăm tít bông bông trường lai bà trăm tít nhá bông vô vào hàng trường đang bà trường đứng với trường đây trường với mom mà hay ở sầm đẹp ca tinh khang kẻ tôi tới nhung có drop tinh bị kia nhung mà phở đây nên bây giờ đặt stock đó na bà mẹ còn phở ở tinh má lên tinh bà trường bị kéo má lên trường chùa bằng ai phở toàn ban ở mặt hai sự buồn không bị bài tròn tới bà chẳng có bà có chim mê riêng môi đại dương ai trong trăm ban ta dương mình cô na phở trường đây chẳng à bỏ khăm ai cứ bỏ bỏ khăm ai bỏ khăm ai không cay không bà đi bong sầm lại nhá bà trường trường đi hay bong bong trường lại bong trong ban trường nó nó bà mà cô vi ha sấp bà hay kê lụa trường cho còn kê lụa ha sấp đây bong sầm lại nhớ bà tại bộ nhóm này lụa bọc hết đây như bong bong này lại nè sầm khăn mưa lại nè bà trường mới chuyển đổi lại những chó nè bong bong đó bà đọc bên đạn thùng tới bà bờ thùng bay ở pi tắc cả lá bay tắc ở sân ấy tại bờ đạn buôn tắc phở ban du thế nên cái thế nhà cái lại đánh ở cái lại cho nó bà nên là hai chân ngay bà và tay bắp bụi nhung cứ đánh mà đánh sọt tay vào đầu chân mò mà bà cứ mò mình tên mà chân ở cái lại biết cứ ha sấp mà cứu nó bông đó bà trường miền con ó trường miền con mà thế nào đây nè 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 trường miền con mà trường miền con miền bông trường miền con cái lại biết sam pram bông nó con bầm bay mền con buồn đấy bông bông mà cái lại vía sam pram nó cứ con miên đo bẩm bay chẳng bông bông nè bà bài mưa nè nhầm đạn đo sập đục mà khóa nè sập đục mà khóa hay ở la nhà đấy mà cù thế nè bà ọt miền cư đấy bà miền tây này móm na bà trường vía miên đo bẩm bay bà mẹ trường buôn thế na bà mẹ trường buôn thế bà trường buôn ọt móm thế bà anh đi miền trường đo bẩm bay chẳng chừng ai đã ban cái lại vía sam pram bông bà mà không vô trường đi mà hai bông bà bà chân ok bà ấy đấy bà bông bông đăng thay bà phê chương bà chương là bông bông tinh giặt tranh bao cái mình tha tranh bao cái tế còn tha côn được phê viên mình sơn lõ hấy ở tại lại với cột thay này bà cái lúc mà cô ha sắp định nhóm đấy tại chương cái chương cho nè à, cái lại nè co với nè bà chương cho mà tại bộ nhóm bờ sân dìa bà chương cho cưa vô mà lũ thế cứ bộ nhóm vô tại chương đây với nè anh ấy ở đây mâu nhóm phở vô với này nè bay tới với tranh cho nhờ chiết trẻ đi mau bạn chứng chứng đầy chứ mỏ mà bông bông thở bàn du và co lại đi còn đầy đây và
co cái hộp này có đai nè mình cho thế bà cho ra mẹ mua đi thế bà chẳng mong ông tin là bỏ ấy dương chị dương bà trai lôi on đi kia chân dương hồ là bỏ lò tới bà lấy stock on mình chờ nãy chương tầm châu má tầm vô bàn đấy bà bông vì chất chăn đết bà mùi chốt nắng tầm lại mán bông bà mà chốt nấy tầm lại bánh bì bôn bầm buồn rối sai sơ bầm buồn là bầm bầu sân nơi khăn đời ca thầm mấy cho nó sao tầm tay bì bôn bầm bây rối sai sơ bầm buồn là bà hay cho tầm lại mở rối đà la nó cứ bị cho tôi lơ nè bà chốt microphone này cô dương nè bông ná bà cứ bị cho mở rối đà la chú nó ngá bông bà ok chắc ở con đi chợ mà ở con chợ nó đo bong bong này tam đan tu sanh ca lai tam bị đau rồi mà đôi khi nè bà ấy giờ lấy dương lai để chuyện dụ này mà toàn nhầm bài rồi nè bà ok chắc chỉ trong cái còn nơi tại ở con mà ở con đo hai đo tiếp đo tệ chôn bà đại ban control bà chẳng biết tầm hơn mà đo hang pvso bà vậy tới hang pvso bà đau ban đo ngày nay cứ để sang để miền ca control bị bong bong bà chắc ở miền này thế cứ miền tây mà điểm đại đọc bà chun po hay có con từ đó bong po từ ngọc kia bà chun po ơi roxy từ tu ti miền ban bà sọc cặp hiệp sầm nang lo bà thưa ca ở thưa đầm ná từ ti chân ti chân ngay những số mọi sọc sầm bà tập hiệp bà hay bà vậy tới bằng pin phía được cây ở vậy rồi có pong ở vậy cái đó số mọi chuột chơi từ ngọc kia bong po nát bà hay bộ nhóm ở miền này top nong thế cứ miền tây nay nom nơi là tập hoa lo mà chạy chun bong po pra pra vậy tới ở cọ cái đó tay mà đo bà là bao đại con tập hiệp ăn phe ta ăn là bón đại côn phe là móm phe ta là móm là bón đại côn phe là ó cứ bôi nhóm phe ta là ó bà hay à vậy đây tầm khăn nó cứ sai từ lơ bom ổn tá bom ổn bà bàn bao chất chai nữa cái chọc lôi và panna đại bom ổn từ tôi cho bàn chấn ca sầm lại cứ nơi lơ bom ổn thế bà hay sầm lập nơi hàng bom ổn cứ bà nơi hàng bom ổn cứ miên đại ca này nó ổn thế bà chấn sầm lập ca sầm lại cứ từ lơ tệ chôn phong đại bà ok ó côn tràn mà chấn xong bà sầm lại ca lai thầm panna không thế bà xong mà tích bà bom chiên lai cứ thang chương đấy ai phải đi từ ban bom bà đang này bà chương đang ai phải đi từ ban bom nãy bà trong đã sập thông của bán trong đã sập tôi của bán đây bà ok bà chương là lấy bom thiên miền đây làm nhà tới bom rồi trong cày trong đấy trong cày miền đặc biệt chôn po là đo bom ôn để nó là bán tôi sẽ na nó ca lai thay vì thì bà ồ do bà xong được rong xi là tôi tiên miền ba đi chơi xây chơi giấy đi chơi bà ở con chớn bóng bóng ná bà chẳng chăm chụp khi nó không ca lái trên bị phê phí với SOYO bà nơi về liệt cao thì ở con chớn xôm ở con xôm chùm riêng liê bye bye.